Tari fia e toko taha kotoa pe I he fia koeni. Pea mai mau amanaki rei ki he otua ki he tokoni mo tataki tene whai maau. Aua mua siwa hau amanaki ko tua lahi e tau lotu mo tau hiki ai. Pe neongo pe whewhe anga e mo ui pe ku popo uri whewhe na tula. Ka whakamanatu atu te koe. Aku kei sātai pea sātai. Hei kai pe riua ia. Aku kei pure au niu pea Sihova. Pea kune kei alo ofa pe fia tokoni. Ma ai toko taha kotoa pe hau ke te ia. Ke taha pe kina ki motolu he eiki ki tau hanga ki he otua he lotu. He otua mafi mafi. Ko lotu ia ku haki aki he taloni alo ofa ki ho tokoni. Taha puaki moho o alo ofa ma ai toko taha kotoa pe he fia fin. E Sihova ku ke a fio ia mau mo ui. Na ngau ki mau tolu me hefu pea koe kere mutua ki mau tolu. Ka ngau hau kotoa ke te koe koe manawa mo ui ku ke o mai. O atu atua e mau mo ui ki he a fiona. Tā puaki mai toko taha kotoa pe, pa tuke langi ia hua wha, ia klaisi su ko mau whaka mo ui e meni. Pe hange koe tai loto mawhana mo loto fia mo whaiga te mo tolu, whaka malo atu he ngai tokoni me ngai pou kotoa pe, whaka malo atu he ngai mea kotoa pe ku mo whai. Koe mau lotu e me mau whakatau wange ke tāpu e kina ki mo tolu e eiki. Koe kau sponsor kotoa pe, I he tau polo kalama re ti o hounga au pito. Aku kei rere pe tau re ti o ko hui ko mo tokoni mai. Ka me ngai sponsor mo fai. Pe aku lere atoi he moni te tūsite. Tua pure lulu whamure more me mo e whalaite pe pe ke whef sāpate. Ke tāpu i kina ki mo tolu e eiki. Te hoko atu pe me malanga ne awhi. Ekso tosi pa koe wahe ko hono ula ki me wahe hono wa. Ka te ulau pe ai wahe ko ia hono wa I he fia fini. Ai au pe hono lau me veso no. Pea ne to hono tapu ni, pea mamata ia ke tamasi I pea wakai, na e tange tamasi I pea ofa lewa ia ke te ia one pehe. Koe tamasi I eni ai kau he pelu. Pea pehe rewa e hono tua whewhine ki he o whewhine o whelo. E lelei ke te koe e ku alu o ui mai ha whewhine tau tama me he kau he pelu. Koe uhi ke ne tauhi ai tamasi I ma au. Pea talange e o whewhine o whelo ke te ia alu. Pea nai alu ai taahine o ne ui a ene whae ai tamasi I. Pea peheange e o whewhine o whelo kia te ia. To'o ai tamasi ini o ave mo ke tauhia ma aku pea teu totongi koe. Pea na e ave e ia, pea na e ave e he whewhine ai tamasi I o ne tauhi ia. Pea na e tupu ai tamasi I, pea na e o mia ke o whewhine o whelo, pea hoko ia ko ene tama. Pea na ane ui hono hingo ako mo sese, he na ane pehe, koe mea I he eku o hake ia me he vai. Te hoka tau he fia fini, pe me wholofola pe koe ni, ka ko whaam ki utala noa pe te koe, pe me he whekau koe ni he wholofola koe o tua, ke tō taha kotoa pe. Koe oku fie, oku kei whai mana pe o tua. Koe o tua ia e mana. Ka inga. Tū mua ke ki kamata vete ke whairea koe mana, tau tō whoki mai ke wholofola. Koe mana, koe taimia koe o kui kai ke toi lava I o whaiha mea. Osi e iwi, poto. Moha toi mahalohi o e tangata, ki he ātakai pe koe palapare mau tau whihanga I mo ia. Pea koe mana o kui rewa ia koe divine intervention ke te tautolo. Kono toi whakarea e taha, koe whaahinga ngau e whakaotua ki he ātakai pe koe mea au tau whauai. Kau te ai atu te koe mana, koe divine intervention ai otua mafi. Pe koe ne ngau e whakaotua I hono malohi mo hono mafi ke te tau tolu. Koe he fia fini koe tala noa tā puaki eni. Na tau lawe mai ane pō pe tau wau mai koe ki konga whakaosi. Ai hau koe ia o whewhine o whelo. Pea ofa ia I ne wakai ke tange ki tamasi I. Nane ilo I le rei pe koe tamani. Koe ki tamasi eni a kau he pelu. He koe ne rea ia. Koe ki tamasi I eni a kau he pelu. Pea koe ne wakai koe ki ai. Pea kai ke puri me tō taha kotoa pe. Ai whai whono ai tui. Ai wheloniko e aho koe ia. Koe pe wheloniko koe aho koe ia. Koe tamasi kotoa pe e maa kau isi le ri. Pe tangata kotoa pe e tamde. E ri ki he vai. Koe tōtoni eni ene tamai, pe koe tui. Kau tala mai he wholofola, na e ofa ia, e ki tamasi I. Oku ui ia koe divine intervention. Ka inga, I he fia whini lahe ngahi mea tau whawhihanga hangai mo ia. Lahe ngahi mea koe ki tau ile pe ko haha toi tariki ai. Ta tau pe he whakoutua whakai si no, osi mo oni e tau whakaukau.
Osi mo oni ngahi whenga whaito o. Osi mo oni hato amanaki ia. Ko whamanata ka te koe. O ku ia e mea kui koe divine intervention. Pe koe mana ai otua. A miracle ai otua. He koe taimi koe ku hako mai otua hano mafi mo hono malohi. O ku ikai toi ia ha mea ia ke ne hanga puke. Pe tene toi ta ofi a taimi ku ngau ea Sihova. Koe hoko mai koe ne mafi ai otua. Pe talange he o fefine o felo. Koe tamasie na ngau hepelu. Toa turewa me riame no tō fefine ko mo se ki pepe. One whakarea ki he o fefine o felo. E re rei pe kia koe ke alo o mai hataha o e koutou tamako ia kakai hepelu. Ke o mai ke ne tauhe ki tamasi i maau. Whakaukau ange ki he rea ko ia. Pe e tō le rei kia te koe. O tau ilo i ku hoko e kakai isileri koe whakairifia, koe palo parema ki ispite. Tau ilo i le rei pe o fine o felo. Fu topu kaukau e kakai, topu toko lahi, topu malohi, pe nau topu monu ia ki nau tolu. Pe a kuo tairi iria ispite mo felo kia ki nau tolu. Ko te tahainu tāna kia tuki ai. Ke pehe e tō le rei ke o fine o felo. Kau ai atua te koe e tō le rei pe ia. Koe uhi koe divine intervention ai otua. Pe koe taimi o kuwala mai a Sihova. Kau ai atua te koe. Ke leu ke ngahi ngawe mo whaunga ai otua. O ku whakaofo mafi pea makehe. Nia tono whakatata. Si alua pita mo kau kupenga he pōko ia aho. He tahi koe mahe nia pita. Hala ke maua me e tā mate. Pe koe nau foki mai ko ia. Tuato si su he matatahi. Heka si su he wakapa ki tahataha ke he loto whai ene malanga. Osko ia pa te unuma si su ki uta pene te pehatua nau tolu. Mau heka. Pea mau alua ki loto tahataha atu ke he loto. Pea mau au he matau e waka. Whanonga ngeke whikau a si su. Pea koe tariko a pita eiki. Aho ane po si e mau whenga. Mo i kai ke mau ha mea. Koe tama tau kei. Tama pātei. Ko hono whaiva. Aho ane po. E mau kupenga, mo kai mau ha mea. Kai peatu pe eki mau tahataha atu. Ka iho whekau eki te mau alu. Pea nau te tahataha atu. Rihifo e kupenga. Whiu hono fusi ki olunga. Oku uia kai ngā whanongo koe divine intervention. Koe taimi koe oku morea amanaki mea te koe. Koe taimi koe ke pehe koe lerei taha ena. Ke pehe koe lerei taha e ai kuohiri. Ke pehe koe lerei taha e ane a whi. Kau whakamanatu atu te koe. Oku te eki ai ke wakai koe. Pe te ki whetaulaki koe mo lerei taha ai otua. Koe lerei taha whakai tangata pe ena. Lerei taha whakai maamani pe ena. Ke ilo lerei taha a Sihova whakaofo ia. O kai te utalaki atu au ia ai Nukalofa Church. O kai te utalaki atu au ia kau taha lotu me toka te rine. Tala noa pe hai wholofola ai otua. Koe lerei taha ai otua oku whakaofo whau ia. Oku makehe. Oku kai ke tau te lawa ke whakamatala. Mahalo pe te ke siu atu koe si. Ku mau he toko taha koe foi opportunity. Foi whainga mahari e. More hoku whainga mahari e. No! O te keike more ho whainga mahari e. O maha pe te ke wakai atu koe si. Koe kua alu e tōta. Koe kua maari kua ose tō uia. Kau ki tala no atu kia te koe. Haku ke whakasi i ai. Ai divine intervention ai otua. Haku ke whakasi i ai mafi o otua. Mahalo pe te keike ke whakatoka ngai. He ke ki ai ke wheohi mo e otua. Pea mo ene wholofola. Tala mai he whewhine koe ni. Oku makehe pe otua ia. He ka paune hanga kolo kata irea mau ki waka. Pe mau ia he kau ispite. Kana e mau e o whewhine ia o whelo. Pea taha o whewhine o whelo nai tonu ke ne hanga whakamere uku. Pea ofa iai. Pea kou te tāpua ki ia he whainga divine intervention ai o tua. Nai peheni ia. Toi talange pe he o whewhine o whelo. Anu pea kou ui mai. Alu rewa me riame te o mai pe ene whae. Pea tu rewa o whewhine o whelo. Alu o tauhi kau totongi koe. Ki muana e tae wahe si o whewhine o whelo. Ai whai a mo se whamore. A soka peti. Ai ene i kai wahe. Moi ne te ngai pōpula. Koe tāpua ki nea ngongo koe ni. Koe fu pōpula e ni hia. O ku wahe ia mei palasi. Wahe me o whewhine o whelo.
Kai ke wahea me he pure anga, kai ke wahea me he pange. Kai wahea me he ofefine o felo. Pea koe wahea kai koe ne tauhi eia ha koloa ai ofefine o felo. Pea koe ne pisinisi. Koe tauhi pe e ne tama. Ka inga koe mea kou tāpua ki ia he makehe folofola e otua. Ai mea koe na ne wakai ki ai, ai mea koe na teu ke tāmate i, ka ne falala mo tui aki ki a Sihova, pe ne fei lau aki ki a Sihova. Pea ne toi tauhi le rei pe eia. Ane a fi na e fufu i e pepe, ke ua e tangi. Ane a fi na e mate he mana wahe, kai ke lava mohe po urihe ape ke mirimiri ke ua e tangi. Koe ahoni ku ke he ia. Ku fai te ria na fua halo na he fe hala. Na fua takai holo paka pate kakai. Hei! Ia Mosese e ni, ko fua holo. Kaya tamate ia Mosese ia. Ika ina hanga Sihova ia tapua ki ia Mosese. Kau tala no atu ke te koe. Ai mua ke ofa kau ngā pipea ilo he kakai u ke o tua mo ui i tonga. O kui kai ko isileri pe. O kui kai ko kuanga pe ko ia. O kui kai mo ui o tua ko ia he ahoni. Te ke fie mau e ko divine intervention ai o tua. Te ke fie mau e ko whahinga hoko makehe mai ko ia o tua. Ka koe tapua ki eni. Hanga ia tau hia Mosese, ako naki ia Mosese. Fanga mea kia Mosese. Au koe ki he lahi whiunga Mosese, pea o atu rewa ki palasi ki a whelo. Ara toi ki palasi ki a whelo, pea pehe rewa e whelo, koe he ofefine o whelo, koe ku tama eni. Hanga rewa e whelo niko koe ni ofa hen ihono ofefine, pea koe princesi. O teu i haki rewa a Mosese, ki hoko koe whelo niko hoko ia. I ispite. Ka koe ongo le rei eni. Koe taime o ku divine intervention ia e otua, o ku kehe rewa halanga whono ngā ia. Na e tonu pe ke hau me kamasese koe, hau ki he wheloniko koe, pe hau me ke wheloniko hokoko Mosese. Ka na e kehe whotutu ia otua. Na e ave he otua ki palasi, ke whakakakato ai ene purpose pe koe ne tau mua. Sakau ki hulu te whatata koe ni ka inga. Me whatata eni. Na no fe fae api mo hirifia, mo manawa siki. Ke ua tange ki pepe. A ue ke atunga kua tange pepe, pe fai rewa he fae ia, ai fai ngā laka pui koe, laka whakatu tāmaki. Ave ia ki pepe o whelaulau i he ne whalala mo ne tui ke o tua. He kai whakamereuku, he kai whakameremo ia, tuku peke te ai. Pea no foi ai api, kāna hau whakaukau si ngai fae ka pau ko ia. Pepe toko taha ko toa pe, ka pau koko ia koe koloa mahui ngai a holoto, ko mafte fua ia. Ko mafte fua ia koe nofo aki. Ta tau pepe koe tangata koe pe koe fefine. Ka kuke sio atu kono, tuko whei lau koe ne osia. Pea ke nofo koe ia. Hala ke toi misi koe hae kahau. Hala ke ilo koe hae me hokoi, whai te ria koe Sihova. Oho mane pe toi lere mai ki tahine, aho tatau pe. Aho tatau pe. Lere mai ki tahine, ene tahine lahia meriam. E mami, koe ku hau. Tala mai ho fefine wheloke ke aluhange. Fe na ene tari. Wawe, koe ha mea ku hoko, hane ne ilo fe. Tamai bea fefine wheloke ke aluhange o mai ki tamsi ia ka koe, ke ki tauhi. Whautange he mata e fefine ne aluatu. Hane whakatoa mape he ao koe ia fefine o whelo. He koe pōpula foki. Pea ke oatu, pea tu rewa fefine whelo. Tō e tama, pea ke alu moia. O tauhi whakarerei, ma aku. Pea te utotongi koe. Si e kainga lotu, kainga whanongo, tō taha kotoa pe. Ko si e fefine ka pau ne kokaanga ta e wahe pe. Ka pau ke fefine ne laalanga, koe laalanga ta e wahe. He koe pōpula, o kei wahe ha pōpula ia. Kusi lau ngahau e pe. Ko hai nia kua kehe aho ia koe ni. Koe aho ia koe ni wake ene wahe anu. Pea kai ke wahe whakawhiunga kai wahe lalahi. Ai koe tau kananga aki tonga ni wahe pāpela. He koe hau me fefine o whelo ke tauhi ene tama pea kua ofa e fefine o whelo ai. O kui a koe divine intervention ai otua. Na e divine intervention ai otua ia Mosese. O ku divine intervention ai otua ahoni. Na e divine intervention ai otua ia Lute. Na e divine intervention ai otua ia te vita. Na e divine intervention ai otua ia o au mai ai pekia e seta. Pe au mai ke fuakawa fo'ou pe wau mai ke ahoni. Ai divine intervention na. Pe koe mana ai otuaha ene whaunga pe a ana. I he tau tangata mo e kakai kotoa pe. Oku nau whalala pe amanaki re rei kia te hia. Ka pau te ke esia mai ke te au.
Ha ka hau ko amanaki kia te tala hala ke ula pe ai mea ka ko falala ka kato au ke Jehova o ko amanaki le ia ki he mea lahi o ku teu e otua fe veka pa teu e ka tau ka koe ha mea ke amanaki kia ai ka bawe eke ka soka peti ha mea ke amanaki kia ai koe ai pe ki waka koe ki kato pe hange ha waka ke whakate te ai ki tama ko amanaki ke ha kai ke o te ila pe ha mea hoko atu ai pe mafuri e waka, pe ohofi e manwhekai e waka, pe ave he kauhu a ispite e waka, pe tamate he ilo. Ngata ai o iai ko amanaki peo ke Jehova mo falala ki ai. O ku ia ko amanaki ke divine intervention e o tua. E ka hainga. Ko tai mwene aluhake ai a Mosese. O ne hoko ko tangata o ispite. Hoko ko tangata lahi a Mosese. Ko pirinisi ia. Na ikai ngalo ia Mosese. Ai reo o fae na whanawhana mea i hono te ringa. Ai mea nei tāpua ki a kia. O ku ke ilo mea ku mahu inga ki holoto. Hei kai ngalo i ai. Ai whahinga mahu inga moe ofa ko ia o ku ke whai. Na koe wholofola i ahoni. Ie ngai tei me tahu tau whawhakaukau. O kilo i maha taha tokoni o whai. O kilo i maha taha ku ngawe aonga o ku whai. O ilo nai mai a eku si fei lau koe ni ka inga I don't care. Kai keu tō ka ngau pe ku ilo mai he tangata. Pe ku ilo mai e mamani. Koe mea pe kou tō ka ngau ki ai. Ke tō kanga ke awhio i he otua hoku loto. Eiki koe me a pe no kou malawa. Ko si tuunga pe no kou i ai e otua. Hoku ngāta ngā e eiki. Koe ai keu te alu ki whee. Rea whakataha me apostolo. Eiki koe ai ke mau toi alu ki whee. Oku meia te koe ai wholofola oku mo ui. Koe kurea ia ma au he ahoni. Ai ke tau te hake whare maha ki tala mai os. Tau ti api tala mai ke nau te lawa tokoni. Te aluat ko tau ngai kau ngā me a tala mai ngai kau ngā me a os mo nau tō luia. Hanga mai kau talatu e te koe aluake ke Jehova. He oku hulu anoa ene tokoni mo ene malawa ma au pe mo au. He ko ene kere si mo ene mai si oku ne kāpui e mamani. Ko tala noa tā puakia he fiafi koheni. O ku hanga he wholofola o pore i ki tau tolu. Ka hainga, ka iaha mea te tau fie maulahi taha e ahoni, we need a divine intervention ai o tua. E ngā ngau ho uluho no whikai mo no whinga i ke Solova e palo pare ma. My goodness, kau tala noa ke te koe, kai lava ia Solova. Ua aue whinga ati, kau toke tā e nau whinga, e nau whai whai lau. Kau ku i kaipe tuu, hei kaipe osi, e alupe ke toi lalahi ange. Rea mai ai e, ai fausi kon toke tā fausi o Amerika, tala mai oku i vove mahakia, oku whe riu waki, hangeka ko whe ke, pika tu pehe maka kula, pika tu pehe maka uri, pika tu pehe maka lanpulu, whe riu waki, pe tā riu holo e ne hau ana, kau tala noa atu ke te koe, ta fie mau i divine intervention. Ok, ilo e kansa, hei kai holo e kansa, pa hei kai si e kansa, alu ke te whau utu ange. He koe processed food, koe ngahi mea kai koe ku ngahi whakakemikare mai mei muri, kai pē tuku e ne au kolo mai. Pea e hiki tō e lahi e kansa ia i mamani kawai a tongani. Koe ongongoli rei eni, koe divine intervention a sa tai Jehova. Oku ikai ha kansa, oku ikai ha palo parema, oku ikai ha toi mea kene ta ofi, ai taimi oku mana ia Jehova. Na e mana e otua, oku mana e otua, pe kei mana pea Jehova ko ia. Oku kei mana pea Jehova ko ia. Ko whaloto lahi e kai ngā lotu he sāpate, ku whamanatu ka kinau tolu. Koe mana, oku kai ke process e mana ia. Hange koe ni. Le atu haki taimi ka toki whai ki whakalaka. Le atu e kita ikai. Koe taimi ku mana Jehova koe pato pe koe mana ia otua. O koe kai ke a marie ke ki timi hake ne sio ki whaka sio hake ki hange ki poi la pe toki ulo lele ma ene wakai. No. Le Jehova koe ne pepe ke a open. Koe ne a ia. Koe pepe Jehova ke mana koe ne mana ia. Se ke mana tua tahi kulokula. Fe mana ko si su lu fukai tahi. Ko o kuia ke divine intervention. How e ke ko ke havaka. Kai fe mai o tua ke to he ka vaka. Kai ke te fe mai ke kakao. Ai be lu pe i o lunga tahi. Pe fikau ia ma au pe mo au hene va. Kai hi fa ko ke pepe. Na divine intervene o tua i loto. Ko fa ka amwe o tua ke te ko pe mo au.
ke ne whai ha ngau e whakaofo pehe he mea ko tai ai. Ka koe, he tukutuku o whalala ke Sihova. Awe ka kato ho loto ke Sihova. O te katoe whalala ke ngai mea whakae māman, ke ngai mea ai tangata. Whalala koe ke Sihova. He koe ne whakaosiuk pehe ni. Sere mai a taha fitu, ves fitu. Oku monu ia tangata mo whiwhine whalala ke Sihova. Pea kohono amanaki rei anga Sihova. Koe pepe nai pōpula, pea whakatau atai nai, pea hoko koe pirinisi, pea ne hoko koe ofa anga Sihova. Ko mo se ia. Koe kui ngeke ta lotu he whiawhini. Pea koe whakaamu ia, ke te makehe ai ngau e o tuai e te koe Sihova. O ngai kau tau. Ko miti atu e kau whanongo ki a te koe. Ai loto mo whakaukau e tō tāko tō api. O kai ke hapuputu ia te koe Sihova. O kai ke hatala ia te koe. O kuke mana pe koe. Toi mana pe ahoni te nau tolu ku tui mo whakaata ke te koe. Na tuke langi ia ho kua whaia klaisi su ko mau whamo ui. E meni o whake tā kotoa pe. God bless. Peace.